May poros labod Kapampangan. Iting kaya katamong kaduandalan at lumpulong pa manjubok. Imumuna nga mano, inga manong belatan. O kaya mamalat, makanyan. Ko piyo nung pirake lang nga mano rin eh. Dapat belatan. Kaya ngukul ko, at inyang katulid na mas manayon kayang Kapampangan. Yung kadwa, ipaubaya, tagalugan niya yan. Pero ining katlo na katagalog, langit. Balo makarinay nung tayo balo yun kayang Kapampangan. Ining kapat, inga manong sagana. Sagana yung pamangan kayong maranglea, sagana, tegalugan niya yan. Yung tutuki, inga manong pagkait. Pagkait, tegalugan niya naman yan. Aro yun, yung kanam, ano yung kanong, mekagat, tegalugan niya. At yung katulid na mas manayuninig ang Kapampangan. Yung kapito, inga manong lampa. Ay, lampa yung anak mo ngayon, anak ano. Lampa, tegalugan niya. At yung taulindili, inga manong mekunan. Ano rugo kalungkot di may asawa, may kunan niya ito minunarang anak, kara. Yung may kunan, tegalugan niya. Sulat siya rin katulid ng mas manayin kayong Kapampangan di nga manong ginamit ko na eh. Balo yun na, patse Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Den kaya katamo nga anak, den kaya katamo nga po. Tala, panagalugan, nune pa nga Pampanganan tala. Ita na mo, nakala salamat. Luid, tamongan.